Hi Tita Erma, karayod laki ka bation san imo niyan kaarawan. Happy birthday sa Pasensya ka na kung wala man la kami sa may hatag niyan pang birthday mo. Pero wish ko la na kunta maging makusog ka na, maging happy ka permi lang ka magpagirot ni Nunoy san imo anak. Mahal na mahal ikaw, bisa malak pasusuwayon sa imo dati ngan punta dumatong ang adlaw na magkarigta na ket otro kay namimingaw nak sa imo, namimingaw nak sa iyo ni Rababa karatata ngan permi la pag-pray na iharayo kang permi ni Papa Jesus sa mga problema ninyo, buligan kam niya ngan iharayo kami san iyo mga diri nyo kaya na problema, buligan kam niya ngan iharayo kam sa kapahamakan sa iyo pamilya ngan paghihirot permi Tita Erma iton la mahal na mahal ikaw kamo ni Ranunoy ngan namimingaw nak sa ngan salamat ngayon san nga tanan na imo pagbinantay sa amo iton la happy birthday, bye bye.